Witam, witam, a o zdrowie pytam. Może jeszcze kojarzycie, co to jest? Że nie jest to Battlefield 5, tylko to jest jeszcze ten BF, przy którym jarałem się jak statystyczny Bawarczyk na Oktoberfest. Czyli Bad Company 2 właśnie, czyli po polsku Zła Kompania 2 i to jest, mogę nieskromnie powiedzieć, w zasadzie chyba moja ulubiona część BF-a. Poza oczywiście pierwszym Bad Company, które nigdy nie miało zaszczytu i szansy i możliwości wyjść na PC-ta. I tak pomyślałem, bo jest teraz taki okres, że mam tylko takie gierki, nie mam takich, nie ogrywam gier tak zwanych długoterminowych, czyli mam tylko takie, które ciupnę od czasu do czasu i zostawiam. Mam niedokończonego Valiant Heartsa, mam Raymana, w którego jednak nie da się dłużej grać jak jakieś 40 minut, bo oczy wypływają, a z mózgu robi się kisiel. No niestety gram Rusami, co w obecnej sytuacji politycznej na świecie jest tym bardziej kompromitujące, no ale cóż mogę z tym zrobić? I tak sięgnąłem na półeczkę nad komputerem i mówię, co by tu można było wrócić do czego? I mówię, tak, ostatni dobry BF. To jest to i powiem wam, że pograłem już sobie jakieś pół godziny, bo... O, jakieś tutaj mam problemy graficzne. O, to jest wiadomo. To już jest gra trochę starsza i na nowszych konfiguracjach czasem jakieś takie umfale się zdarzą. I musiałem się jakoś tak trochę wdrożyć, bo tutaj jednak feeling postaci, balans broni, osiągi broni w ogóle są całkowicie inne, jak na przykład w trzecim BF-ie albo czwartym. Całkowicie inne i przez to tutaj mam na myśli oczywiście lepsze. I powiem wam, że niebo a ziemia. Jest coś jednak w tym, w tej części Bad Company i w tej pierwszej, które sprawia, że w to się gra po prostu... Wow, prosto pod lufę. Ciekawe, czy mi się w ogóle uda kogoś zabić w tym filmie. Że jakoś gra się w to tak generalnie lepiej. Wow, ależ pręgło. Może to jest kwestia... Może to być kwestia feelingu postaci, który jest jakiś taki cięższy. Czujemy, że ta postać... No, że kierujemy nią. Może feelingu broni, czyli tutaj mam wrażenie, że trzeba wystrzelić więcej pocisków przeciwnika, żeby go zabić. Nie mówię tutaj o trybie hardcore, tylko tym normalnym. No i tak generalnie jakoś bardzo bym chciał, żebyśmy się doczekali kiedyś, a tam jest brzydki kamper. Chciałbym, żebyśmy się doczekali kolejnej, trzeciej części Bad Company i mam nadzieję, że DICE kiedyś pójdzie... Że DICE i EA pójdą kiedyś, kurde bele, pójdą w tą stronę. No bo po prostu myślę, że jak najbardziej warto, tylko żeby to było dalej robione w duchu tych części. Czyli żeby to było bardziej podobne do tego niż do na przykład trójki, czy czwórki, czy... Nie wiem, czy Hardline'a można nazwać piątką. Hardline'a chyba nikt piątką nie nazywa, bo to takie jest... Nie wiem w sumie jak na to patrzeć. Ani to znaczy no niby pełnoprawna gra, ale sprawia wrażenie takiego dużego DLC z nowymi mapami i skórkami na postacie i trybami, no. Kurde, no w sumie taką definicję to by można każdą grę z jednej strony podciągnąć. A, nareszcie! No ale już się nie czepiajmy, także ja spędziłem bardzo, bardzo dużo czasu przy Bad Company 2 właśnie. Wbiłem tutaj... 30 level, strzelają. Wbiłem 30 level, maksowałem bronię, mam 5. poziom prestiżu, nie chwaląc się, które się nabijało za posiadanie... No, każdy jeden poziom prestiżu to jedna gra z Battlefielda, z serii Battlefield. Czyli tam było, w to wchodziło Heroes, 2 w moim przypadku, pierwsze Bad Company i tak dalej, i tak dalej. No także jak widać nie jest tak łatwo, jakoś tak generalnie częściej ginę, może dlatego, że dawno nie grałem, ale mam wrażenie, że w trójce i w czwórce jakoś... Więcej zabijałem, temu się cufło. W ogóle to jest tak zwany noobtuber, bo mi wypolił prosto z granatnika w pysk. Nieładnie. Dobra, spróbuję... A właśnie, bo tutaj mam to szczęście posiadać legendarnego M1 Gerainda, który tutaj większość tych broni współczesnych generalnie miażdży i deklasuje swoimi osiągami. I do tego pięknie brzmi. Posłuchajcie tylko. Coś pięknego, no powiedzcie, że nie. I ma możliwość przeładowania. Przy czym w prawdziwości traciłoby się całą łódkę z nabojami. No tutaj by było dość to niepraktyczne. No ale to nie jest symulator i... Kurde, wrócę sobie do tego BF-a na jakiś dłuższy czas, bo brakowało mi właśnie ostatnio jakiegoś... Jest takie ładne po angielsku słowo competitive first person shooter. Czyli właśnie takiego fajnego pierwszoosobowego shootera mi brakowało, bo
aj. Bo od trójki, czwórki już niestety mi się dźwigo. Na szczęście mam od nich taki odstęp czasu mnie dzieli od ostatniego grania w nie, że już nie ma we mnie tego niesmaku i mroczków w oczach na sam dźwięk tytułu Battlefield, także nie jest tak źle. I mogę sobie komfortowo do Battlefielda w takim wydaniu wrócić i bardzo się z tego powodu cieszę i jak wreszcie będę miał tyle czasu, bo na razie to jest lipa, ale po niedzieli w przyszłym tygodniu już powinienem wrócić na hitboxy z live'ami i czymś... Raz, dwa... No, bez mała. Wrócić na tubę z większą ilością materiałów. Czy dziennie? Nie no, na 3 dziennie na razie mnie nie stać, chyba że mnie ze studiów wydupcą. No, w sumie po niedzieli już będę wiedział, czy mam tam jeszcze jakąś przyszłość, czy mogę już robić 3 filmy na tubie dziennie. Ale tymczasem ja bym się skupił coś tu grać, bo punktów mamy już mało. Aj. To jest drużyna, a widzicie, mam jakiś taki problem z obrazem momentami. I nie wiem czemu tak się dzieje. Nigdy tak wcześniej nie miałem, ale ostatni raz jak grałem w tego BF-a, to jeszcze miałem starą grafikę. Myślę, że po prostu nie ogarnia najnowszych technologii ten BF, bo już, jak już mówiłem troszkę, kiedy on był wydany? W ogóle nie umiem sobie kompletnie skojarzyć, w którym roku on wyszedł. Na pewno wy mnie wspomożecie w tej materii. Czatownicy, komentnicy. Dobra, ja bym teraz sobie pograł czymś troszkę nowocześniejszym. Aczkolwiek też niezłym. W ogóle tutaj, pomimo tego, że nie było jakiejś super kustomizacji broni, bo to dopiero przyszło z trójką, że tutaj nie było tony kamuflażów, a z czwórką to już w ogóle. W trójce to jeszcze nie aż tak, ale właśnie w czwórce celowniki, kamuflaże, pierdolniki. Drugi kod dosłownie. No a tu tego nie było, ale mimo to jakoś tak... Nie wiem, lepiej, fajniej, może to jest ten taki... To jest ten sam efekt, że ludziom na przykład dobrze się Komuna kojarzy, że oni wtedy byli młodzi, piękni i wtedy Komuna przypadła na czas ich młodości i dlatego dobrze ją wspominają. Chociaż ja dalej jestem młody, czyli no już nie taki piękny, ale myślę, że to po prostu tęsknota za dobrym shooterem i ja w ogóle mam straszne parcie dalej na shootery albo pierwszowojenne. Kurde bele, ale bym teraz uwalił. I dlatego nie lubię tego robić, bardzo się od tego powstrzymuję, wiem, że to źle brzmi. A niektórzy, nie wskażę palcem na YouTubie, mają straszną manię do robienia tego. Ale nie powiem wam. Wiem, ale nie powiem. Także mam wielkie parcie na tego... O, krzyżowy ogień. Mam wielkie parcie na tego nowego koda, który... Mam nadzieję, że to faktycznie będzie WAV 2 i że faktycznie... Może wyciągną trochę nauki z poprzedniego WAV-a i tam niektóre rzeczy poprawią. Chociaż nie wiem, czemu akurat mieliby poprawiać te rzeczy, co mi się nie podobały. Bo po prostu ja jestem... Znaczy, lubię historię i trochę znam klimaty II wojny światowej i tak dalej. I po prostu niektóre tam sytuacje i elementy były takie, no, niedopuszczalne i nie mógł zdzierżyć ich człowiek, który po prostu klimaty II wojny światowej i historię tą zna i wie mniej więcej, co tam się działo, no. Także mam nadzieję, że będzie mniej tych takich... Kurde, ale zaś się wdupiłem. Takich głupot tam. A więcej po prostu... Czegoś a la Advanced Warfighter, bo Advanced Warfighter naprawdę, kurde, był fajną grą. Naprawdę dobrze się w niego Nie teraz! Naprawdę dobrze się w niego grało i naprawdę miał jak na koda bardzo ładną grafikę i kurde bele... Jeżeli miało być WAV 2, II wojna światowa i taka grafika jak w WAV-ie... Nie, jak w WAV-ie, jak w Advanced Warfighter... W ogóle teraz nie wiem, czy ja mówię Advanced Warfighter, a nie Advanced Warfare? Kurde, mi się to już wszystko tak motlo, bo już mamy tyle tych gier. Advanced Warfighter, Advanced War... A patrzcie. Bu! A, no tak, średnio mi to wyszło. Advanced Warfare, mi się to już wszystko normalnie, taki miszung mi się zrobił w głowie, że już nie wiem, czy dobrze mówię, ale wiecie, o co mi chodzi, także... Jak to jest? Przyznajcie się, czekacie, nie czekacie? Ja myślę, że czekacie, kurde, bo myślę, że większość z nas z chęcią powróci do klimatów II wojny i tam zło i dupsko. W ogóle fajnie by było, jakby wreszcie ktoś się zdecydował na kampanię niemiecką, a nie tylko durś. Jak nie Rusy, to Amerykony. Jak nie Amerykony, to herbaciorze. No i to w zasadzie na tym to się kończy przeważnie.
A czemu? A ja bym pograł na przykład jakimś Paulkiem z Wehrmachtu pod Stalingradem, tam w klub Aurusum. Także... Znaczy, no powiem szczerze, że nie liczyłbym na to, bo jakoś ta poprawność polityczna zmierza w tą stronę, że no historię piszą zwycięzcy i no nie widzę tego generalnie, nie widzę tego. Już w ogóle nie wyobrażam sobie tego na przykład w formie grania żołnierzem Wehrmachtu i na przykład strzelania tam na plażach Normandii do amerykańskich żołnierzy, czy tam pod El Alamein do Brytyjczyków, ale taki Stalingrad z perspektywy szeregowego żołnierza Wehrmachtu i tam piekło sytuacyjne, mróz, braki w zaopatrzeniu. No, bardzo chętnie bym to zobaczył. No, jakaś tam nadzieja się we mnie tli, ale nie bardzo wierzę. No, ale zawsze jest jeszcze Red Orchestra, w której mamy właśnie i jedynka, i dwójka, i Heroes and Generals, gdzie mamy możliwość właśnie wcielenia się w niemieckich żołnierzy. Także to jest jak najbardziej fajne. I do tych gier, jeżeli ktoś zapragnąłby pograć po tej stronie konfliktu, to... O, zapraszam. Kurde bele. Ile mu zabrałem? 2 HP mu zostało. No, bardzo mi się tutaj podobał ten kill cam. W ogóle podoba mi się, że tutaj ten HUD cały nie jest tak, nie ma naćpane tak w nim jak w trójce albo w czwórce. Że te czcionki nie są takie wielkie, że nie wszystko się świeci, pulsuje, błyszczy, blinduje i w ogóle jest kolorowe, różowiutkie, jak neony w Vegas. Nie jestem tego fanem. Ja lubię mieć ordnung na ekranie, żeby to było przejrzyste, czyste, ładne, klarowne i bez przesady. I tu właśnie to się w moje gusta wszczela. Czcionki są ładne, niepretensjonalne, czytelne, nie zasłaniają połowy ekranu, nie wszystko pulsuje, piszczy, gra fanfary, jak tylko zabije przeciwnika. No, fajne. Ja myślę, że ten taki właśnie, jak to nazwałem, te fanfary i błyszczenie, to przyszło z grami pierwszymi takimi konsolowymi, typu Halo i tak dalej. Bo też widać właśnie tą różnicę pomiędzy Bad Company 2, który był, pomimo tego, że wyszedł na konsolę, to był na PC-ta był... Ale to ładnie wygląda. To na PC-ta był bardzo, bardzo solidnie... Nawet nie wiem, czy on był portowany... Kurde... NoobTuber, czy on był osobno robiony, ale miał bardzo dobrą optymalizację, dużo opcji graficznych i właśnie ten feeling taki wybitnie niekonsolowy. Nie to, żebym miał coś jakoś bardzo, jakieś wąty do konsol, bo sam miałem i Playa 3 i Xboxa 360, a mam w szufladzie jeszcze 2 Game Boye Pocket, gdzieś walałem się 2 Pegasusy, Commodore 64, także ja przeszłość konsolową, to dobrze wiecie, też mam. Się jej nie wypieram. Ale po prostu już bym nie chciał konsoli więcej. Już się wyleczyłem z konsol. Zamkniętość tego systemu i po prostu to, że po paru latach on już jest tak ułomny, jakoś nie oddziaływuje na mnie pozytywnie, a jeszcze biorąc pod uwagę, że w Polsce za grę na PlayStation 4 musiałbym wydać 250 zł, to chyba kupowałbym sobie jedną grę na pół roku. W tej cenie na PC-ta mogę kupić z wyprzedaży, znaczy no wiem, że na konsolowe gry też są wyprzedaże, ale mogę za to kupić mniej więcej 2 gry po premierze, z czego 2 gry na premierę i 3 gry trochę po premierze i do tego nie muszę płacić abonamentu za granie po sieci, wystarczy, że opłacam internet. Do tego jeszcze często mam różnorakie mody i tak dalej, ale to już jest kompletnie inny temat. Może kiedyś zrobię vloga na ten temat właśnie. Jak to wygląda, konsole, pecety z perspektywy kogoś, kto teraz jest zatwardziałym pecetowcem Master Race Übermensze, ale ma też dość długi, bo przeszło 3-letni epizod z konsolami last-genowymi i też długoletni epizod z tymi starymi konsolami. Także myślę, że jestem może w miarę obiektywny do takich rozważań. Ja jestem ciekaw, jak to jest z wami. Czy wy macie konsolę? Mieliście konsolę? Gracie głównie na konsoli, głównie na pececie? Wolicie konsolę, peceta? Uważacie, że posiadacze konsol to podludzie? Nie no, może tak tylko bez tego, wiadomo, kulturalnie trzeba. Oczywiście ja tutaj żartuję, ale po prostu wiem, że od zawsze, kiedy pamiętam wojna na tle Xbox 360, a w ogóle Xbox kontra Microsoft kontra Sony, czyli Xbox kontra PlayStation, w tym wydaniu była jeszcze gorsza niż Nvidia kontra Radeon. Dzisiaj już nie ma Radeona, jest AMD, znaczy no nie ma ATI, jest AMD. I no to jest bardzo zawsze to była zażarta wojna i tam obelgi pojawiały się i obrażanie mam i tatów i w ogóle
No, z tego co pamiętam, to było straszne po prostu. Myślę, że jakby tych ludzi posadzić w jednym pomieszczeniu, to by się do siebie rzucili i wygryźli sobie tętnice szyjne nierzadko. No ale cóż zrobić, ja myślę, że na takich tłach konflikty nigdy nie zaginą. Ja tego ostatnio jakoś nie śledzę, ale nie wątpię, że te konflikty na tle choćby właśnie AMD kontra... nie jest tak źle, co prawda KD na minusie, ale... Myślę, że one dalej istnieją i one się prawdopodobnie nie skończą nigdy. Chyba że kiedyś dojdziemy do takiego momentu, że będzie jedna firma z monopolem na rynek i będą tylko jednej firmie karty graficzne, co byłoby tragiczne, bo dałoby szansę do wywindowania cen na taki poziom, że po prostu wszyscy byśmy chyba musieli iść do pracy. Nie no, nie bójcie się, żartowałem. Także... Dobra, skupmy się tutaj, ale kichać mi się chce strasznie. Aby mi ryjoka urwało. Ale że chopka za dupcy, z tego kichnięcia chyba. Normalnie aż lyk na zol. W ogóle bardzo mi się te mundury tych postaci tutaj podobały, takie... nietypowe, niewzorowane jakoś ściśle na tych sprawdziwościów, jak to mówił profesor K. Tutaj już nam syrena wyje, czyli zbliżamy się ku końcu. Nie cierpię snajperów w tej grze, bo tutaj snajperzy byli, jak się ogarnęło snajpę, to ona była o wiele bardziej skuteczna jak snajpa na przykład w Battlefieldzie 3 czy Battlefieldzie 4 i tutaj na trybie, szczególnie tym hardcore, można było kogoś z nie wcale najmocniejszego bareta, tylko jakiejś słabszej snajpy nawet zabić strzałem w mały palec u nogi. Broń tutaj miała o wiele większy odrzut, tak mi się wydaje. Albo to ja po prostu jestem noobem i nie umiem grać. No ale jak już mówiłem, dawno nie męczyłem żadnego FPS-a, bo ostatnio... Nie, Evolve'a, no tak, ale Evolve, a Bad Company 2 to trochę jak Nikiszowiec i Sosnowiec, nie wiecie o co chodzi. Czyli, że coś jest podobnego, ale jednak całkiem co innego. Z czego nie mówię, że Evolve jest zły, bo możecie sobie zobaczyć, mam nagrane kilka szpilów z celebryckich i stwierdzam z ręką na sercu, że w ogarniętej grupie gra się w to bardzo, bardzo dobrze. I cóż, i tyle mogę powiedzieć. Jeszcze spróbuję tutaj ostatkiem sił. No kurde, walą z tego granatnika. To jest niepoważne. To jest niepoważne. No i to by było tyle. I tamę rozwalił. Teraz Wisła zaleje całą dolinę i tyle, no. I tak to się gra w Bad Company 2. Ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze chciałbym wam coś powiedzieć. Udało mi się, chłopecki, nawiązać bardzo owocną współpracę z Koszulką TV, także sklep Haderlock już od wczoraj jest live i na razie jest tu tylko jeden wzór już z legendarnym, myślę, w niektórych kręgach hasłem "I ciepierz flashbang". To jest mój autorski projekt, wiem, że mógł być trochę większy, ale niedługo tych wzorów będzie więcej, także zawsze teraz pod filmami będę dawał linka do tego sklepu i będzie możliwość nabycia właśnie mojej autorskiej koszuleczki, do czego was serdecznie zachęcam, jak i zachęcam was również do dzielenia się na przykład czy w komentarzach tutaj, czy na Facebooku pomysłami na nowe wzory do koszulek. A tymczasem dziękuję, chowcie się i patrzcie tam jako.